Alhamdulillah, hari ini kita akan membahas materi tentang sholat, namanya sholat khauf. Khauf ini artinya adalah sholat di waktu takut. Jadi sholat khauf ini bukan sholat yang kemudian ada sholat menyendiri kita kemudian tiba-tiba sholat khauf, tapi ini adalah sholat fardu, sholat 5 waktu yang kita lakukan dalam keadaan perang. Karena manusia itu ada kalanya damai, ada kalanya berperang. Maka sholat khauf ini adalah solusi bagi para tentara yang dalam keadaan berperang. فالنبي صلى الله عليه وسلم كما كان يصلي في حال الأمن الصلوات الخمس صلى الصلوات الخمس أيضا في حالة الحرب، لأنه صلى الله عليه وسلم كان بينه وبين الكفار جهاد محرم، وأحيانا يكون الحرب طوال اليوم أو يستغرق يومين أو ثلاثة، ولا تسقط الصلاة عن المسلم حتى ولو كان في وقت الحرب. فشرع النبي صلى الله عليه وسلم كيفية للصلاة في وقت الحرب سنذكرها الآن إن شاء الله. Jadi baginda Nabi itu tidak kemudian sholat hanya dalam keadaan damai. Jadi beliau juga sholat dalam keadaan berperang, karena pada waktu zaman beliau baginda Nabi menghadapi orang-orang kafir yang kemudian menghalangi dakwah Islam. Sehingga beliau sholat baik dalam keadaan damai dan juga beliau mencontohkan bagaimana ketika beliau sholat dalam keadaan berperang. Maka hari ini saya akan menjelaskan insyaallah secara terperinci bagaimana tata cara sholat khauf ini, sholat dalam keadaan takut. فهنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم غزا غزوات كثيرة بدر وأحد وغيرها، وبعده المسلمون فتحوا العالم في مشارق الأرض ومغاربها. كيف نصلي في وقت الخوف والحرب؟ هناك حالتان، إما أن نكون في وقت الحرب وهذه لها كيفية صلاة، وإما أن يكون العدو أمامنا وهذه لها كيفية أخرى في الصلاة. Jadi sebagaimana kita tahu, Nabi Muhammad dalam sirah beliau mempunyai atau mengalami banyak sekali peperangan. Kita tahu namanya ada perang Badar, perang Uhud, dan perang-perang yang lain yang dilakukan baginda Nabi pada zaman beliau. Nah, kita akan mempelajari tata cara sholat apabila misalkan kita dalam keadaan berperang ini, atau lebih tepatnya kita akan memperinci sholat khauf ini di mana posisi musuh. Misalkan posisi musuh sedang ada di depan kita, bagaimana tata cara sholatnya? Atau posisi musuh tidak sedang berada di depan kita, bagaimana tata cara sholatnya? الآن خرج المسلمون للجهاد وأصبحوا مقابل العدو. العدو يعني الكافر، وحان وقت الصلاة. هنا إذا لم يكن العدو في جهة القبلة، يعني ليس العدو في جهة القبلة، يعني كان العدو عن اليمين أو كان العدو عن اليسار أو كان العدو في الجهة الثانية للقبلة خلفنا، فهنا توجد كيفية للصلاة، أن الإمام يفرق الجنود فرقتين، فرقة تحرسهم يعني هي في جهة العدو، وفرقة أخرى يصلي بهم الإمام. Maka yang pertama ini kata beliau adalah sholat ketika musuh itu berada di arah kiblat. Jadi musuh itu ada kalanya berada di arah kiblat atau di belakang kita ataupun di samping kanan atau di samping kiri. Bagaimana ketika posisi musuh itu ada di depan kita? Maka imam pada waktu itu membagi pasukan itu yang sholat itu menjadi 2 bagian. Ada kelompok yang kemudian menjaga mereka yang sedang sholat, sedangkan kelompok yang lain melaksanakan sholat. Jadi dibagi 2 pasukannya, ada yang menjaga, ada yang sholat. فعندنا فرقتين أصبح الجيش الذي سيحارب العدو فرقتين، فرقة هي في جهة العدو وفرقة أخرى ستصلي مع الإمام. مثلا سيصلون صلاة الصبح، الفرقة التي تصلي مع الإمام يصلي بها الإمام الركعة الأولى، وإذا قام الإمام للركعة الثانية الفرقة التي خلفه تكمل هي بنفسها، يعني تنوي المفارقة، تفارق الإمام وتكمل هي الركعة الثانية.
ويظل الإمام واقفا، وبعدما تكمل هي الركعة الثانية وتنتهي من صلاة الصبح تذهب مكان الفرقة الثانية، ثم تأتي الفرقة الثانية خلف الإمام، والإمام في الركعة الثانية ينتظرهم يصلي بهم الركعة الثانية. فإذا جلس الإمام للتشهد قامت هذه الفرقة بنفسها أي التي خلفه وأتمت الصلاة، وظل هو منتظرا في التشهد وتشهدت معه وسلم الإمام، فأصبح الفرقتين، الفرقة الأولى صلت الركعة الأولى معه والفرقة الثانية وأتمت لنفسها، والفرقة الثانية صلت الركعة الثانية معه وأتمت لنفسها وسلم الإمام بالفرقتين. Jadi caranya begini, salat khauf ini. Ketika tadi kita bilang dibagi menjadi dua. Kelompok yang pertama misalkan dicontohkan oleh beliau ini salat subuh kan 2 rakaat. Kelompok yang pertama yang tidak menjaga mereka karena ada musuh itu, salat bersama imam 1 rakaat saja. Berapa? 1 rakaat saja. Kemudian ketika rakaat kedua imamnya berdiri, kemudian kelompok yang pertama ini menyelesaikan rakaat kedua dengan niat berpisah dari imam. Artinya apa? Rakaat pertama dilakukan bersama imam, rakaat kedua mereka selesaikan sendiri tetapi imam tetap berdiri. Imamnya belum selesai sholat, tapi kelompok yang di belakang ini yang sedang sholat bersama menyelesaikan rakaat kedua sendirian atau tanpa imam. Kemudian mereka salam, kemudian pergi ke posisi orang yang sedang berjaga. Orang yang berjaga ini kemudian menempati posisi orang yang kemudian tadi sudah selesai sholat bersama imam, kemudian sholat rakaat kedua bersama imam. Rakaat kedua bersama imam sampai nanti imamnya tasyahud, membaca tahiyat itu terakhir. Ketika imamnya ini tasyahud, imamnya menunggu karena orang tadi baru melaksanakan 1 rakaat karena sholat subuh 2 rakaat. Akhirnya mereka menambah 1 rakaat lagi, imamnya nunggu. Ketika mereka selesai semuanya rakaat kedua, baru imamnya salam bersama-sama. Jadi intinya dari sholat khauf yang cara yang pertama ini bagaimana mereka sholat setengah dengan imam, kemudian menyelesaikan sendiri, kemudian melanjutkan menjaga, atau kemudian kelompok yang menjaga di awal sholat setengah lagi bersama imam sampai bermakmum bersama imam. طيب هذا في صلاة الصبح مثلا صلاة الظهر الإمام يفرق الجيش فرقتين. طبعا ممكن أولادنا يدخلون إلى الجهاد، يدخلون في الحرب، فلا بد أن يعلموا صلاة الخوف. فرقهم الإمام أي القائد فرقتين في صلاة الظهر، فرقة تقف مقابل العدو لأن العدو ربما ينتهز فرصة ويجدنا يصلي يهجم علينا يقتلنا، ففرقة تحرس وفرقة ستصلي خلف الإمام صلاة الظهر 4 ركعات. الفرقة التي تصلي خلف الإمام ستصلي معه ركعتين، فإذا جلس هو للتشهد الأوسط هم قاموا للركعة الثالثة وللرابعة وأتموا لأنفسهم وسلموا وذهبوا مكان الفرقة التي تحرس، ثم جاءت الفرقة التي تحرس خلف الإمام وتصلي معه الركعة الثالثة والرابعة، فإذا جلس للتشهد قاموا هم من أنفسهم أتوا بالركعة الثالثة والرابعة ثم جلسوا والإمام ينتظرهم في التشهد، ثم جلسوا مع الإمام في التشهد ويسلم بهم، فيكون صلى مع الفرقة الأولى ركعتين وأتمت لنفسها وسلمت وحرست الجيش، ثم جاءت الفرقة الثانية وصلت مع الإمام الثالثة والرابعة وهي بالنسبة الأولى والثانية لها وأتمت لنفسها، ثم سلم بهم الإمام جميعا. وهذه صلاها النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه في غزوة ذات الرقاع. Baik, ini tadi saya contohkan sholat subuh. Sekarang kita contohkan yang sholat zuhur. Ini penting sekali Anda ketahui karena kita tidak tahu mungkin anak Anda, cucu ataupun ponakan nanti ada yang menjadi tentara yang nanti kemudian kita bisa mengajari mereka cara sholat khauf ini. Misalkan sholat zuhur itu 4 rakaat. Jadi imam membagi kelompok itu menjadi 2 golongan, 2 bagian. Kenapa kemudian dibagi? Ada yang menjaga, ada yang sholat. Karena takutnya
Kalau sholat seperti biasa, ketika kita sedang sholat ditembaki sama musuh, habis semuanya. Ketika sholat kemudian ditembak, tidak ada yang menjaga. Makanya ada kelompok yang menjaga, ada kemudian kelompok yang sholat. Kita bagi kelompok itu menjadi dua bagian. Kelompok yang pertama sholat bersama imam, kelompok yang kedua menjaga. Kelompok yang pertama hanya melakukan rakaat pertama dan rakaat kedua. Kemudian ketika tasahud tahiyat awal, imamnya berdiri begitu. Kemudian atau duduk. Kemudian rakaat ketiga dan keempat mereka selesaikan sendiri dan mereka salam. Jadi imamnya masih menunggu dalam keadaan berdiri untuk kemudian gelombang yang kedua tadi. Ketika sudah mereka salam semua, mereka kemudian menempati posisi yang menjaga, gantian jaganya. Yang menjaga ini kemudian sholat bersama imam rakaat ketiga dan rakaat keempat, sampai kemudian selesai imam rakaat keempat, imamnya tasyahud atau tahiyat akhir, duduk menunggu. Mereka kan baru sholat 2 rakaat, mereka kurang 2. Akhirnya mereka berdiri lagi rakaat ketiga, berdiri lagi sampai rakaat keempat, sampai kemudian tahiyat, kemudian bersama-sama imam, imamnya assalamualaikum, mereka bersama-sama imam juga assalamualaikum, selesai sholatnya. Jadi dibagi 2, separuhnya menjaga, separuhnya sholat bersama imam. Itu adalah tata cara sholat khauf atau sholat dalam keadaan takut dalam contoh sholat zuhur. ربما يأتي سؤال في عقلك تقول يعني الحمد لله في بلدنا إندونيسيا لا يوجد حرب، لا يوجد شيء، ونحن يعني كبير في السن، يعني لا فائدة من صلاة الخوف. نقول لك يعني أن تذهب إلى الله، ترحل إلى الله وأنت عالم بصلاة الخوف أفضل من أن تذهب إليه وأنت جاهل بها. Mungkin ada yang tanya, ini kita sekarang Indonesia alhamdulillah damai, tidak ada perang, dan sekarang kita posisinya orang sipil, sudah sepuh semua, nggak mungkin kayaknya kita mau berperang. Apa faedahnya kita belajar sholat khauf? Kata beliau, orang yang nanti kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita sudah meninggal dalam keadaan alim, dalam keadaan tahu tata cara sholat khauf ini adalah lebih baik daripada orang yang kemudian meninggal dalam keadaan jahil, bodoh dengan tata cara sholat khauf. أو ربما يكون لك ولد أو بنت يلتحق بالجيش في إندونيسيا وبالشرطة وهكذا، تعلمه هذه الصلاة، تقول له إذا حصل شيء لك خوف أو حصل هناك شيء تكون الصلاة كيفيتها هكذا، صلاة الخوف. Atau walaupun kita tidak kemudian menjadi tentara, mungkin anak kita, cucu kita, ponakan kita, kerabat kita ada yang menjadi tentara. Karena kita sudah tahu ilmunya, kita bisa mengajari kepada mereka begini cara ketika kamu nanti di medan perang ingin melaksanakan sholat, ada namanya sholat khauf, yaitu sholat takut dengan tata cara yang sudah dijelaskan tadi. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم كما تعلمون في جزيرة العرب أو بلاد العرب ومنها انتشر الإسلام، فكان يصلي صلاة الخوف. الكيفية التي ذكرناها اسمها كيفية صلاة ذات الرقاع، يعني في غزوة ذات الرقاع صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمسلمون هذه الصلاة. Yang kita jelaskan tadi, cara yang dijelaskan macam pertama tadi ini sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Nabi ketika beliau berperang dalam perang namanya perang Dzatul Riqa. Perang apa namanya? Perang Dzatul Riqa. Jadi perang Dzatul Riqa ini beliau sholat khauf bersama sahabat dengan tata cara yang sudah kami jelaskan tadi. طيب انتهينا من الحالة الأولى والعدو لم يكن في جهة القبلة. نأتي إلى الحالة الثانية، العدو في جهة القبلة، الكافر أمامنا في جهة القبلة. سنصلي والعدو يقف أمامنا هناك هكذا. هنا الإمام القائد يجعل الجنود صفين، صف ثم صف، ويصلي بهم الله أكبر، ويركع بهم ويرفع بهم من الركوع. فإذا سجد الصف الأول هو الذي يسجد فقط، والصف الثاني يقف هكذا ينظر إلى العدو. فإذا انتهى الإمام من السجود وقام إلى الركعة الثانية، الصف الثاني يسجد بنفسه السجدة الأولى والثانية ثم يقف خلف الإمام. Tadi cara yang pertama ini
saya jelaskan apabila musuh kita dalam peperangan itu tidak berada di sisi atau di arah kiblat. Bagaimana kalau kemudian musuh kita ada di arah kiblat? Bagaimana tata cara sholatnya? Maka imam menyuruh pasukan itu menjadi dua sof. Ketika kemudian mereka sholat bersama-sama sholatnya, semuanya sholat Allahu Akbar. Kemudian ketika imam ruku, mereka ikut ruku, tetapi ketika sujud hanya sof pertama yang ikut sujud bersama imam. Sof kedua tetap berdiri, tidak ikut sujud bersama imam. Ketika imam sudah sujud pertama, sujud kedua, imamnya berdiri. Nah, ketika imam berdiri, sof kedua yang tadi belum sempat sujud ini sujud dengan sendirinya. Sujud pertama, sujud kedua, kemudian juga berdiri begitu. نعم، هذه الصلاة صلاها النبي بين مكة والمدينة بالصحابة وهم جنود في منطقة تسمى عسفان. صلى النبي عسفان، هذه المنطقة قرية بين مكة والمدينة. صلى النبي صلى الله عليه وسلم بصحابته هذه الصلاة. Cara yang kedua yang kami jelaskan ini adalah ketika Nabi Muhammad SAW dalam keadaan berperang dan beliau berada di posisi antara Makkah dan Madinah, sebuah tempat bernama Usfan. Nah, Usfan, ada tempat namanya Usfan, daerah namanya Usfan di antara Makkah dan Madinah, dan Nabi sholat bersama sahabat dalam keadaan perang di situ. طيب، الحمد لله الآن انتهينا، لا يوجد حرب. الآن دخلنا في الحرب وأصبحنا نقاتل، وأنت تحمل السلاح، أو أنت تركب طائرة، أو تركب دبابة، أو أنت تقاتل في الجنود وتدخل في الحرب. كيف تصلي؟ هنا تصلي وأنت تقاتل في العدو، يعني تنوي صلاة الظهر وأنت تجد هنا طبعا لا يوجد قبلة، ولا لا تحتاج إلى قبلة ولا إلى ركوع ولا سجود، وإنما تجري الصلاة على قلبك، والأذكار تجريها على لسانك فقط. فإذا جاء وقت الركوع تؤمئ قليلا، وإذا جاء وقت السجود أقل منه وتكمل صلاتك. لكن هناك شرط واحد، ألا ترفع صوتك أو تنادي إلى أحد وأنت في أثناء الصلاة. طبعا كل هذا يحصل وأنت تقاتل، وأنت تحارب، أو أنت في الدبابة، أو أنت تمسك مثلا السلاح وتقاتل، فتجري الصلاة والأذكار، أذكار الصلاة على قلبك، لكن لا تنادي أحد ولا ترفع صوتك بشيء. Alhamdulillah Indonesia sekarang aman, nggak ada perang. Tapi misalkan ada perang dan kemudian waktu sholat sudah nyampe, tapi perang sedang berkecamuk. Tidak mungkin kemudian sholat berjamaah. Sedang perang, sholat zuhur, waktu zuhur sudah masuk. Bagaimana sholatnya? Sholatnya adalah kita sholat dengan hati. Artinya apa? Kita kemudian dalam keadaan memegang senjata kita sholat, dalam keadaan kita naik tank kita sholat, dalam keadaan naik kapal tempur di atas kita sholat, walaupun sholatnya tidak dilaksanakan dengan ada ruku, dengan ada sujud. Bagaimana? Dengan isyarat. Andaikan kita mau ruku, kita sedikit begini, ketika sujud agak dalam lagi begitu, dan sholat kita gerakkan di hati kita lafazkan seperti biasa zikir-zikir dalam sholat, kita lafazkan Bismillahirrahmanirrahim, tapi dengan syarat ketika melaksanakan sholat dalam keadaan perang berkecamuk seperti ini, jangan sampai kita memanggil orang lain, misalkan memanggil teman kita, karena dalam sholat ini bisa batal sholat. Penting kita laksanakan sholat dalam hati, dan zikir dalam sholat, bacaan dalam sholat tetap kita baca melalui mulut kita. طبعا هذه الصلاة تسمى بصلاة شدة الخوف، وهي في أثناء القتال والحرب. ما الذي نلاحظه من هذا؟ أن الصلاة لا تسقط عن المسلم حتى ولو كان في وقت الحرب. حتى ولو كان في وقت الحرب لا تسقط عنه الصلاة. فما بال المسلمون أو الشباب أو البنات الذين يضيعون الصلاة ويخرج الوقت، وقت صلاة الظهر يخرج وهو لم يصلي الظهر. Apa pelajaran yang kita bisa pelajari dari sholat khauf? Pelajarannya adalah sholat itu tidak gugur kewajibannya dari seorang muslim hatta walaupun dia dalam keadaan perang. Walaupun dalam keadaan perang masih wajib dia melaksanakan sholat. Bagaimana keadaan kita sekarang? Apakah sudah sesuai dengan ini? Apakah sudah tidak ada di zaman ini orang yang kemudian
tidak perang, tidak ada damai gitu, tapi dia dengan entengnya misalkan tidak sholat zuhur sampai kemudian keluar dari waktu. Alhamdulillahirabbil alamin. Nas'alullah an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yarzuqana al-'ilma an-nafi' wal 'amal al-khalis. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat dan bisa kita amalkan dan kita mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Silakan beliau berkenan kalau ada pertanyaan mengenai yang sudah dijelaskan atau materi-materi sebelumnya atau materi yang lain bisa ditanyakan kepada beliau, dipersilakan. Pak Joko silakan. Saudara-saudara kita di Palestina ini kan dalam keadaan perang. Karena demikian kan perang sekarang itu kan perang teknologi. Jadi kita tidak tahu musuhnya itu mana, arah mana, tiba-tiba dan ya bom atau sebagainya itu menghancurkan rumah mereka, jiwa mereka. Dia dalam keadaan takut. Terus seperti ini gimana sholat mereka? Apa seperti yang kedua tadi harus dengan pakai hati terus ini, karena selama saya kira tidak hanya sehari dua hari terus artinya sholat mereka mungkin seperti itu dengan hati itu atau bagaimana itu? السائل يسأل أستاذ جوكو يعني حالة الحرب في فلسطين. كما عرفنا في فلسطين هذا مثلا المسلمون لا يعرف أين جهة العدو، وربما هم لا يعرفون أين هم، ويعني مباشر يعني القنبلة يعني يستطيع يعني يقع في أي وقت، يعني لا يعرف مكان العدو بالضبط. كيف صلاتهم؟ هل نصلي بالقلب كما ذكرت أم كيف نصلي في حالة الحرب مثلا في فلسطين؟ نعم، ذكرنا الكيفية صلاة شدة الخوف. قال الله تعالى فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، يعني يصلي. طبعا هو يخاف مثلا أن يخرج اليهودي من هنا أو من هنا أو من هنا، فهو يقف ويجري الصلاة الفاتحة والسورة التي بعدها ويميل الركوع قليلا والسجود قليلا وهو يلتفت وينظر هكذا أو يجري من هنا إلى هنا. فهذه يأخذ بكيفية صلاة شدة الخوف. Sebagaimana dijelaskan dalam Al-Quran, "In khiftum farijalan aw rukbanan." Apabila engkau dalam keadaan takut, maka kamu boleh sholat baik dalam keadaan berdiri atau dalam keadaan menaiki kendaraan. Jadi ketika misalkan saudara kita di Palestina itu tidak tahu posisi orang Yahudi, orang Zionis di mana, dia bisa sholat kemudian sambil melihat-lihat kondisi sekitarnya. Jadi walaupun dalam keadaan sholat boleh menoleh ke kanan, melihat ke depan, ke kiri, ke belakang begitu. Dengan keadaan itu walaupun tetap membaca zikir yang ada dalam sholat dan ketika rukuk tetap memberikan sedikit begini ya, dengan isyarat sedikit, tetapi tetap melihat karena ditakutkan ketika sholat itu musuh menyerang. Maka itu adalah disebut dengan sholat syiddatul khauf, sholat dalam keadaan sangat-sangat takut. Seperti itu cara melaksanakan sholat dalam syiddatul khauf atau sangat-sangat takut. Ada lagi? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketika kita sedang di pertengahan sholat terus diserang itu bagaimana? Jadi kita terus meneruskan atau kita batalkan sholat untuk melawan? Nah, as-sa'il yas'al misalnya fi halatil harb nusalli bil qalb, walakin asna as-salat yaqtarib al-adu ilayna ويعني كيف هل نستمر في الصلاة أو نقطع الصلاة؟ لا ليس مثلا أنا في الصلاة والعدو أمامي، أنا أضربه وأنا أتحرك وأجري
وأذهب إليه وأجري هكذا وهكذا، وأنا أيضا في الصلاة لا يشترط قبلة ولا ركوع ولا سجود ولا شيء، وإنما يجوز وأنت تقاتل عدو أن تتحرك وأن تجري وأن تضربه وأن تختبئ وأن تجري بسرعة، كل هذا يجوز لأن اسمها صلاة شدة الخوف. Maka dalam keadaan sholat syiddatul khauf, kata beliau ini, sudah tidak disyaratkan lagi ruku, sudah tidak disyaratkan lagi sujud. Boleh dalam keadaan sholat Anda sembunyi, Anda menembak musuh, Anda memukulnya, Anda berlari dengan cepat dengan tanpa memotong sholat. Jadi tetap sholat walaupun berdiri, berlari, menembak musuh, itu tetap dilaksanakan sholatnya sampai selesai. Begitu. Jadi ini namanya sholat syiddatul khauf atau kita sebut dengan sholat sangatnya takut. Jadi tidak perlu memotong sholatnya, sholat tetap dilaksanakan walau dengan bergerak, memukul, menembak, bersembunyi, berlari dengan cepat, itu tetap dilaksanakan sholat. سواء كنت ماشيا، سواء كنت راكبا في دبابة، سواء كنت راكبا في طائرة، سواء كنت راكبا في سيارة وأنت تتحرك في صلاة شدة الخوف، ما في القبلة، لا يشترط فيها القبلة، لا يشترط فيها عدم الحركة كما نصلي هنا، لا يشترط فيها أن تركع، وإنما تومئ فقط قليلا، لا يشترط فيها السجود. فالمهم لا تخرج الوقت أو الصلاة عن وقتها، فوأنت في شدة الخوف وأنت تحارب الصلاة واجبة أيضا، فلا تخرجها عن الوقت، يعني لا ينتهي وقت صلاة الظهر وأنت لم تصلي الظهر، لا ينتهي. Maka dalam keadaan syiddatul khauf ini tidak disyaratkan harus menghadap kiblat, tidak disyaratkan kemudian Anda tidak bergerak, boleh bergerak, tidak disyaratkan ruku dan sujud, maka hanya memberikan isyarat saja. Semua itu dilakukan sholat baik dalam keadaan berdiri, berjalan, berlari, dalam kendaraan, tank misalkan, dalam pesawat tempur yang ada di atas, itu dilaksanakan sholat. Apa kemudian poin dari hal yang saya jelaskan ini? Poinnya adalah jangan sampai seorang tentara itu kemudian habis waktu sholat zuhur misalkan dia tidak sholat, maka jangan sampai seperti itu. Maka ketika sudah sampai waktunya sholat zuhur, dia harus sholat dalam keadaan tadi, walaupun dia berdiri, menjaga, berlari, sedang menembak musuh, dia tetap harus sholat. Baik, yang terakhir mungkin ada satu lagi. Dalam kondisi perang, jadi seharian kita sempat melaksanakan sholat. Kenapa? Karena terus-menerus melakukan saling serang menyerang antara tembak yang sana dan sini. Kita tidak ada kesempatan untuk melakukan sholat, sehingga pada waktu malam baru ada waktu untuk sholat. يعني السائل يسأل مثلا في النهار في وقت صلاة الظهر والعصر والمغرب، يعني الحرب شدة، يعني نقاتل مع العدو، لا يوجد وقت، قال السائل هكذا، لا يوجد وقت للصلاة، يعني نستطيع ونضرب وهكذا طوال النهار، فقط في الليل يعني لا يوجد القتال. هل نصليها بالليل؟ كيف الطريقة؟ نريد الشرح من هذه الحالة. وأنت تختبر وأنت تقاتل وأنت تجري الصلاة كما أمرنا القرآن الكريم. قال الله تعالى في سورة البقرة: فإن خفتم، يعني وأنتم في الحرب، فرجالا، يعني وأنت تجري، أو ركبانا، أي وأنت راكب. إذا وأنت أثناء اختبائك وأثناء جريك وأثناء قتالك أنت الصلاة تجريها، قرأت الفاتحة وقرأت السورة أو مأت قليلا ورفعت سجدت قليلا وكذا وأنت تفعل، فلا تخرج الصلاة عن وقتها. Jadi kata beliau, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Apabila engkau dalam keadaan takut, maka engkau boleh sholat baik dalam keadaan berjalan ataupun dalam keadaan mengendarai kendaraan. Maka kata beliau, walaupun perang sedang berkecamuk sehebat
akibat apapun, apabila sudah masuk waktu sholat misalkan, kita tetap melaksanakan sholat itu baik dalam keadaan bersembunyi, menyerang, kita laksanakan sholat itu dalam hati kita dan dengan isyarat-isyarat tadi. Itu yang beliau jelaskan. Jadi jangan sampai waktu itu hilang dengan kita tanpa melaksanakan sholat. Tetap dilaksanakan sholat bagaimanapun keadaan kita, sebisa apapun, tidak disyaratkan kiblat, tidak disyaratkan tidak bergerak, tidak disyaratkan sujud dan rukuk, tapi hanya kita jalankan di hati kita dan bacaan itu tetap kita baca zikirnya di lafaz kita. Baik, terima kasih sudah 3 pertanyaan. Mudah-mudahan